olsun. Yani şimdi her bölgeye oyuncu lazım, bazı yerlere 2 oyuncu lazım. Yani bölgelere 2 oyuncu lazım. Bizim şimdi santraforumuz var, yeni santraforumuz. Yedeği yok. Yedeği var mı? Yok. Şimdi rakiplerimize bakalım. Hı? Şimdi transfer, peki elde 16 tane oyuncu var. Bu Onanay niye kimse konuşmuyor? Bu Chamberlain sakat olarak alındı, niye onu konuşmuyoruz? Değil mi? Al Musrati var. Yani Al Musrati'nin ben takımda oynatılması yönündeyim. Yani Al Musrati o kadar da kaybedilecek bir oyuncu olduğuna inanmıyorum.